Dem dey cry now. I don't know why dem dey cry. Wahala, wahala. My people, una know wetin happen. Una remember earlier on today, I tell una say Yo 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 give bad check. You no know say na so e go be. Money no dey for e check. E go dey give check. See am. And e no get money for there. But e still dey give check anyways. Even when e know say money no dey there. As I'm talking to you now, e dey check himself in from one hotel to another, from one hotel to another. You heard me. Na wetin Yo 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 dey do now be that. Judy Austin. It's not a small something. I want to sing this song for you. Oh. My people. Judy Austin, dem dey sing the song for you o. Marriage wey heaven no accept, earth no accept, reverend fathers no accept, reverend sister no accept, old, young, nobody accept that marriage. She say na by force, by fire. Everywhere you go, Judy Austin, Judy Austin, Judy Austin. Still yet, she no dey hear word. If you think say she dey hear word, na lie. Una never know wetin dey happen when I carry come this evening now. E get wetin information wey reach our hand. One information reach our hand. You won't believe what happened. Yo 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 and Judy Ekwensu, as me and you dey talk so, from one hotel to another. Money don finish. You no get money again. They are broke. If I tell you say broke, broke o. Bad thing, e no good. If you know say you dey among those people wey dey do bad, no ever see anything yet. My people, it's not a small something. Before we go, okay o, e get wetin dem hear. Dem dey run kitikiti, dem dey run katakata. Like say tomorrow e no dey. Wahala come be like bicycle wey no get tire. Juju Ekwensu and Yo Yo Yo, dem hear one information. Information wey dem hear be say Centipede toilet with Mommy Rita, both of them dey gather go Lagos. Dem hear that information. Ekwensu come begin panic. Say na broke dem wan broke so. Everything wan spoil be that o. Everywhere don scatter o. Centipede toilet don kpai me o. And you know say Juju Ekwensu no like Mommy Rita. Mommy Rita too no like Juju Ekwensu the gold digger. You see am? So, as e hear say centipede toilet don dey with Mommy Rita, dem say since wey dem take dey for hotel, my country people, wetin the body dey do am na fire. My body is on fire. My body is on fire. My body is on fire. Dem say na only that one just dey shout now. My body is on fire. Oh, yo yo yo, dey shout, body is on fire. Juju Ekwensu dey shout, body is on fire. I go tell una the reason why yo. Dem say, I tell una say, person mama na im mama. Mama na mama. Person mama na im mama. Centipede toilet now. Yo yo yo. Carry am go somewhere for inside Abuja. Dem say na native doctor place. E come tell the native doctor say e body dey hot am like say fire dey. Juju Ekwensu own body dey hot am like say fire dey. Wetin happen? Why dem dey feel like this? Native doctor come tell am say e get the charm wey una bury with centipede toilet. Right now, centipede toilet is digging it out. Dey show Mommy Rita. E don confess to Mommy Rita. So Mommy Rita now is digging it out. That's why your body is on fire. Una dey hear am? That's why your body is gini on fire. So, e get some things wey dem tell am say make e do. Because that charm, dem tell am say dem no suppose to comot am for ground. But when e tell Mommy Rita, because it's against male, dem dey use am dey make male dey sick. So when e come tell Mommy Rita say anytime wey male dey get headache, na that juju wey dem plant for Lagos, na im dey cause am. Mommy Rita say, "Come, we'll go remove am." Dem come remove am for ground. The problem wey I get now be say, Yul Edochie call him mama. Come tell him mama say, "Ah, see wetin dey happen o. Their body dey on fire o. Because Mommy Rita with centipede toilet, dem dey do something against them." Mama come say, "Really?" He say, "Yeah." Come say, "Abeg, follow me beg Mommy Rita." Because two of them no dey talk. Say make e beg Mommy Rita. Make Mommy Rita stop to dey uproot those things. My people. Na say, ah. Im mama come true true begin dey beg. Say make dem beg, make dem pity for his son. Na there I come say, see mother so. Your own wey you dey dig, you never dig am finish. We never talk about that one. You dey beg for them. You dey beg for Yo Yo Yo. My people, no be small something o. It's a very big matter o. As I dey talk so, wahala dey for the paradise. Santa P Toilet expose them o. Me sef, I don't even know say that kind thing dey exist. They bury something for ground so that male go dey get constant headache. This one pass me o. As I hear am, I say only me I no go hear this matter o. Una need to hear am o. Everybody need to hear am o. Because e pass me o. Hey! This one na wahala, wahala o. This one dey call trouble, e no dey finish o. Hey, yeah. You people confirm born wicked. You are born to be wicked. Judy Ekwensu, Yo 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 and Santa P Toilet. Una wicked. Una bad. Una be complete ekwensu. Una body never enter fire. This is just the beginning of your body is in fire. Of the cry and your sorrow. Santa P Toilet, I don't know wetin I go tell you o. Some people say you are jealous. Na im make you dey go dey dig everything out. You thought you were fighting to get you. Your friend come get am, come forget you. Then they call wahala, wahala. My people, I say make I let una dey happen o. I greet as a lot of una according to una time. Wahala dey for Abule Egba o. E be like bicycle wey no get tire. Na wetin we dey call born sharp be this o. The one wey dey shock me for all the whole matter be say, as they dey approach the thing, their body go dey catch fire. As they dey approach, their body go dey catch fire. So you and Judy Ekwensu can do something wey make body go dey get head. I never hear that kind thing before. Santa P Toilet don open a lot of things o. Jehovah, thank you for exposing them. Thank you. Share this video, guys, and I'll see you for my next video. Thank you all and God bless you.